Нӕ республикӕйы зонады бон фыццаг хатт банысан ӕрцыд 2014 азы фыццӕгӕм февралы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы бон хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыд 1921 азы фыццӕгӕм февралы. Арӕзт ӕрцыд Хуссар Ирыстоны фыццаг зонадон литературон ӕхсӕнад. Ацы ӕхсӕнады бындурыл фӕстӕдӕр арӕзт ӕрцыд Уаниты Захары номыл Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институт. Ныры рӕстӕджы зонад-иртасӕн институты уӕвынад кӕны ӕхсӕз хайады. Уыдон архайынц хицӕн фӕдыздӕхӕны литературӕ, ӕвзаг, истори, археологи, этнографи ӕмӕ экономикӕйы райрӕзты фадгуыты. Иуылдӕр и хъуыддагыл ӕрыстӕм, цӕмӕй нӕ пошеход рӕза, доктор йӕ цӕмӕй чидӕр кӕмӕндӕр куыддӕр хъуамӕ баххуыс кӕна. Но махӕн дӕр нӕ бон у нӕ хайад, экономикон хайад баххуыс кӕна сӕрдӕрзӕрды хъуыддӕгты, нӕ сӕрдӕрзӕрды хъӕуон хӕдзарады, ма ма ноджы афтӕ дарддӕр. Ныр иннӕ хайӕдты дӕр афтӕ Хуыцау сын ӕнӕниздзинад дӕтты цыддоз дӕр. Сӕ куысты лӕудзыстӕм, сӕ куысты. Хъӕумӕ нын ахӕм нӕ куыст афтӕ размӕ сыдуӕтмӕ нӕхи зӕрдӕ срухс кӕнӕм. Адекком, Тарванделосмӕ Микалгобер. Уыдон та алы адӕймаги уӕлхъус уӕд. Гаглойты Роберт ма банысан кодта, зӕгъгӕ, зонад-иртасӕн институты кусджытӕ авд хатты хайад райстой ӕппӕтдунеон конференциты. Зонад-иртасӕн институтӕн ма ацӕугӕ азы бантыст Уӕрӕсейы Федерацийы цыппар зындгонд уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттимӕ бадзырдтӕ бафыссын дӕр. Санкт-Петербургский институт материальной культуры институт языкознания уже институт востоковедения, институт археологии. Стӕй ма ноджы ис Санкт-Петербурге филиал Государственного научного архива Российской Академии наук. Уыимӕ дӕр не соглашение ис. Зонад-иртасӕн институты кусы бирӕ ӕвзонг специалисттӕ дӕр, фӕлӕ хъыгагӕн вӕййы афтӕ дӕр ӕмӕ республикӕйӕн ӕддӕмӕ ахуырмӕ чи ацӕуы, уыдон фӕстӕмӕ кӕй нал рыздӕхынц, уымӕн ӕмӕ уым ссарынц куыст. Ӕнтыстытыл дзургӕйӕ Гаглойты Роберт банысан кодта, зӕгъгӕ сын бантыст экономикӕйы фадыджы фӕдыл, афтӕ ма ирон ӕвзаг ӕмӕ археологийы фӕдыл дӕр чингуытӕ рауадзын. Сӕ зӕрды ма ис ӕмбарынгӕнӕн дзырдуаты ӕртыккӕгӕм том рауадзын дӕр. Афтӕ ма фӕнд кӕнынц экспедицитӕ сорганизаци кӕнын дӕр. Отаты Алена Бязырты Стелла Гасситы Арсен Тата Таксана информацион рауагъдабон.